Daha önce apne sorunu yaşayan, CPAP kullanan, şimdi ise protez kullanmaya başlayan hasta Sayın Faruk Beler'le bir röportajımız olacak. Faruk Bey, öncelikle geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Hastalığınız uyku apnesi mi? Uyku apnesi. Kaç senedir çekiyorsunuz? Yaklaşık 10 senedir çekiyorum. Yani kilo aldıktan sonra bayağı bir burun ameliyatı da geçirdim. Kısa bir süre bir iyileşme oldu. Kilo aldıktan sonra tekrar Coştu hastalık. Peki, şimdi böyle bir sıkıntı yaşadığınıza göre neler, yani bir arayış içine de girmişsinizdir mutlaka. Mutlaka. Neler, hangi çözümleri Şimdi tedarik ilk önce edersiniz? şunu söyleyeyim. Yani ben gece yattığım zaman sabah uyandığımda diyelim ki 10 saat uyudum. Ki ben aynı zamanda şoförüm yani. Mesleğim şoförlük. 10 saat dahi uyusam sabah kalktığım zaman sanki böyle savaştan çıkmış gibi. Uykuya doyamıyorum yani. Doyamıyorum, boyun taraflarım hep ıslak. Çünkü sürekli terliyorum yani. Gece uyku apnesi olarak, ben tam olarak şeylerini bilmiyorum da, bir uyku testine girdim. Bir gecede 98 sefer uyku apnesi geçiriyorum. Yani Nefesiniz duruyor yani. 98 sefer. Of maşallah. Düşün. Yani şimdi sabaha kadar kalkıyorum uykulu. Sabah 4'te kalkıyorsun, işe gidiyorsun, direksiyon sallıyorsun. İster istemez uykuluyorsun. Sürekli bunu araştırmak zorunda kaldım. İnsan direksiyon başına da uyuklar bunu. Tabii. Direksiyon başında uykuluyorsun, serviste giderken uykuluyorsun, gelirken uykuluyorsun. Yani sürekli o şikayet. Ondan sonra CPAP önerdiler yani. Doktorlar CPAP şey yaptılar. Uyku apnesini ölçtüler, dediler bir gecede işte 98 kez nefesin kesiliyor. Aldınız mı CPAP'ı? CPAP'ı aldım. O gece kullandık sabaha kadar. Demek ki sabaha kadar 1 saat kullanmışım. Geri kalanı çıkardım yani. Uykumda çıkarmışım. Niye? Neden kullanıyorsunuz? Sürekli hava veriyor. Yani öyle bir hava veriyor ki ona dayanmak mümkün değil. Ayrıca 20 tane bir sürü hortumu var. Her taraftan hortum geliyor. Burnun kapalı, ağzın kapalı. Bir de onu taşımak mesela. Yani onu bir yere sürekli giriyorsun. Misafirliğe gidiyorsun, gezmeye gidiyorsun, tatile gidiyorsun. Siz bir de işiniz gereği İşin gereği dolaşıyorsun. Yani onu baktım, çaresi yok. Tesadüfen burayı buldum. O da internetten ararken buldum. Telefon açtık, konuştuk, geldik. İlk gece taktığım zaman yani yeni doğmuş gibi oldum. Hani horlamayı desen ki %100 böyle bıçakla keser gibi yapmıyor ama en azından eşin yanında yatabiliyor, çocukların yanında durabiliyor. Yani işin gerçeği bu. Şimdi burada bir ağızlığınız Bir ağızlık var yani. Proteziniz var. Cebinize koyup, ben gözlüğün şeyine koyuyordum. Bunlar biraz şey olunca onun içerisine koyuyordum. Mesela gözlük kabına bile sığdırıyorsunuz. Sığdırıyorsun yani. Bunu şimdi bu kadar küçük kabın içerisinde her yere taşıyabiliyorsunuz. İstediğin yere gidebiliyorsun. Yani bunu kullanmak artık nasıl sabah evden çıkarken kimliğinizi yanınızdan almak yani mutlaka almak zorundasınız. Bir gece bir yere gittiğim zaman ilk evde hanıma söylediğim şey bu. Giysilerden önce. Benim aparati koy bir kenara, her şeyi unut, onu unutma. Ona güvenerek gidiyorum yani gerçekten bu.